Добрый день! Давайте узнаем 10 фактов о нашей школе. Идем? Үтүө күнүнэн! Чыамайкыга үөрэхтээһини төрүттээбит Сааба Николаевич Михайлов аатынан Чыамайка орто оскуолата биэһин түөрт үөрэнээччилээх. Эһиил 2021 сылга оскуолабыт 100 сааһын юбилейын бэлиэтээри сылдьабыт. Биһиги оскуолабыт киэҥ историялаах, онтон биирдэрэ 1997 сыллаахха кэргэннии учууталлар Василий Иннокентьевич уонна Анна Ивановна Новгородовтар сааскы каникулга Дьокуускай куоракка 35 оҕону экскурсияҕа киллэрэн республика салайааччыларын Платон Алексеевич Ойуунускайы, Максим Кирович Аммосовы кытта көрүһүннэрбиттэр. Оскуолабыт ыһыгый ыһыытын ааттаһа Алексеева Татьяна Романовна. Татьяна Романовна алын кылаас учуутала, Саха Республикатын үөрэҕириигэ утуйгуна, Ноевтар педагогическай династия чилиэнэ. Только у нас И только у нас ученики начальных классов учатся по предметному обучению у разных учителей. Да, это факт. Кабинет химии и биологии носит имя отличника народного образования РФСР, ветерана педагогического труда Кириллиной Татьяны Николаевны. Зайдем в класс. Здравствуйте. Здравствуйте! В восьмом классе гранит науки грызет один единственный ученик – это Иванов Боря. Дьөгөн Сайаана Захарова. Кини үөрэх туйгуна, оскуола юнкора, волейболга улуус сборнайын чилиэнэ, халыкка хаамыскаҕа улуус призера, хомуска оонньуур, баайар, уруһуйдуур, ас таастыыр, короче барытын сатыыр. Билиҥкини залга дьарыктана сылдьар буолуохтаах. Hello, my name is Sayana. I like to play volleyball. В нашей школе учился мастер спорта международного класса по вольной борьбе, участник летних Олимпийских игр в городе Атланта в Соединенных Штатах Америки в 1996 году Федоров Артур Дмитриевич. Выпускница нашей школы, а ныне учительница начальных классов Кириллина Елена Афанасьевна является мастером спорта Республики Саха-Якутия и чемпионом России по мастер-рестлингу. А осенью в нашу школу приезжал японский борец вольного стиля, чемпион Олимпийских игр, обладатель Кубка мира Энемицу Тацухиро. Он показал несколько приемов и даже спел песню на японском языке. В нашей школе волейбол среди учащихся является спортом номер один. Так наши мальчики в этом месяце стали чемпионами республики среди учащихся 2007 года рождения и младше. Спасибо нашему учителю физкультуры Купряновой Оксане Петровне. Үрүйэчээн үҥкүү бөлөҕө олунньу 29 күнүгэр икки республиканскай конкурска кыттан иккиэннэргэ лауреат аатын ылары ситистилэр.